Alhamdulillah, Kak Nova Eliza ka geupakèk jilbab troh u Aceh. Jangankan di Aceh, di seluruh dunia wajéb tapakèk jilbab. Apalagi neuduek deungon istri Gubernur Aceh nyang sangat kamoe hormati dan cintai. Nyoe Mualem bèk beungèh neuh keu kamoe tapeugah cintai. Cintai dalam konteks Ibu Mualem. Sangat kamoe hormati. Jadi, syedara-syedara nyang latah, meunyoe neupeugah pakèk jilbab nyan hanya wajéb di Aceh nyan bangai. Nyan salah. Nyoe tugaih droeneuh Mualem, neupinah ureueng-ureueng nyang lagèe asèe. Droeneuh ka itamong lam jurang mantong, "Ya bos, ya bos." Ureueng-ureueng nyang khung-khung nyan jeuet neupinah. Nyan ka neuteusoe soe nyang lôn peugah nyan. Neupakèk ureueng-ureueng nyang lagèe Saidina Umar peugah na. Apabila itegur di Saidina Umar, seunang geuh. Pakon? Karena nyan leubeh göt daripada khung, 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 khung. Nyan, terima kasih kepada yang berkomentar nyoe, pakai jilbab itu wajib bagi seorang muslimah. Panggilan hati, bukan panggilan hati. Nyan perintah Allah, pencipta alam semesta. Tanyoe taudép nyoe, sementara di dunia nyoe. Nyoe bukan bermakna lôn teungku kon. Tapi, ketika ada seorang pencuri ingin mencuri dan melihat pencuri lain lagi mencuri, nyan, si pencuri nyan wajéb tham pencuri lain, supaya bèk keunong dua boh dosa. Nyan keuwajéban bagi tanyoe. Kon teungku mantong keuwajéban peugah nyan jilbab, nyoe, nyoe, nyoe jih kon. Masalah hana patéh, nyan urusan maséng-maséng. Itanyoe ka lheueh deungon Allah. Ka lheueh ya Allah, mencegah kemungkaran nyoe kon peukara tugaih teungku atau ustaz saja. Tapi tanyoe mandum-mandum muslim. Nyan, arti kata, lôn kon lah